El siguiente es un review de un cargador dual para USB para carro comprado en Gearbest. Aquí vemos unas imágenes del cargador. Lo primero que hacemos es conectarlo en la salida del encendedor del automóvil. Después conectamos el celular. Como vemos, el cargador empieza a cargar el celular. Muchas gracias.